Meunyoe watée sehat, keu soe neuk bi? Keu keuluwarga jeuet, keu teungku jeuet, keu meuseujid jeuet, keu dayah jeuet, keu gob nyang sigob-gob jeuet. Bandum jeuet neubi. Beuseuhat droe. Soe paleng akrab ngon? Kadang ise latih ke daripada kubi keu syedara, gob kubi keu gob. Syedara. Ada yang cip tu. Ipreh si maté tengok saja. Kumujuk keu gob. Yoh meuntang sehat, jeuet teungku, meunyoe ka sakét, piôh lé. Sah jeuet gob. Ha. Oh, kai taju ni. Haji tentang hai. Ya ke? Nah, nyoe kon jak peugah nyoe. Nyoe beuingat Pak Mukim, kon peugah nyoe karena deungoe tapeugah masalah, padahai kon. Nyoe kon proposal, kon mohon iklan mantong. Maksud jih lôn peugah, nyoe jalan teungku. Meunyoe neujak, alhamdulillah. Meunyoe hana neujak, hana pun hana masalah. Tapi jalan nyoe insya Allah tang troh, troh. Ha, kan? Jalan salah saboh tanda jalan keu syurga. Na ureueng kheun, "Oi, ilôn hana meucéh jalan nyan, le that jalan." Macet teungku. Macet. Kan? Ibadat nyang mayoritas ureueng na peubuet teungku rot jalur nyan, macet jalan menuju syurga. Na padum-padum boh jalan nyang menuju syurga deungon Teungku Jamal buka padum, nyang jalan nyan sepi teungku. Cukup mudah saja. Tapi payah bayeue jalan nyan muhai. Kan? Jalan tol. Muhai, man ureueng nyang mengerti tentang kehidupan peureulée amal di nanggroe akhirat, dubna pahala bak Allah, adak meumuhai, dibayeue teungku jalan nyan. Nyoe sahabat-sahabat. Kiban korban ureueng keu agama. Kan? Nyoe bék-bék mandum lôn peugah. Saidina Abu Bakar radhiyallahu an. Padub kan, gen kon sahabat nyang terkaya. Tapi watée Bilal bin Rabah teungku disiksa karena Bilal bin Rabah ka meuiman kepada Nabi, disiksa lé Umayyah binti Khalaf, ya, bin Khalaf. Kon kiban nyan dijinten ngon batée, tapi ureueng nyan ditiek lam uroe, teutap Bilal, Allah, Allah, kan? Ha, hana, han geukeubah akidah. Geuteubeus lé soe? Lé Abu Bakar. Padub reutôh juta meunyoe péng ureueng nyoe. Geuteubeus. Padub yum geuteubeus lé Abu Bakar bak Umayyah nyan bin Khalaf. Adak karab péng uroe nyoe sampai karab mencapai 300 juta. Péng uroe nyoe. Ya, karab mencapai duna, leubeh kureueng. Cit kalon keunoe. Nah, itu peue ureueng nyan, kiban peunteng nanggroe jih. Nah, peue, jih sahabat teungku, man tanyoe hanjeuet man meuniru perbuatan sahabat. Nyan geuteubeus nyang ipoh nyan. Geuteubeus, geubloe Bilal geupeumeurdeka. Bilal pun kon namiet ureueng nyan. Namiet. Karena kali tamong Islam, disiksa. Geubloe lamiet nyan lé Abu Bakar, geupeumeurdeka dan geuteubeus Bilal bin Rabah nyan. Deungon hareuga uang, dak umpama uroe nyoe, rab mencapai 300 juta. Pane péng sahabat-sahabat awak nyoe. Tapi kan nyan ya kalian ureueng. Bahwa kehidupan di nanggroe akhirat itu lebih kekal, lebih banyak amal yang dibutuhkan. Jadi ureueng nyan beutôi-beutôi geupeuhabéh harta demi agama. Geutanyoe mita harta lam agama. Bila peureulée peubloe, peubloe agama. Kan? Sahabat-sahabat awai, ureueng peumakmu masjid. Geutanyoe uroe nyoe mita makmu lam masjid. Nyoe kan gukheun droeneuh Bang Uki. Peue nyang kubri cok meulom nyang ku. Mita rezeki dalam masjid. Nyan keuh tugaih tanyoe uroe nyoe mita makmu lam masjid, sahabat-sahabat awai, ulama-ulama awai, geupeumakmu masjid. Nyan Masjid Teungku Poja, Teungku. Di, peue? Ilam lo tamu dalam? Almarhum. Kon, saboh teuk keudeh. Ka, saboh teuk. Nyan Teungku hana keuturonan. Dan meunurot kutanyong seujarah, hana meuneu ureuëng nyan. Ureuëng saleh that. Peugah, geuh nyan geubloe tanoh nyan geupeugét keu masjid. Dan bubena umoe-umoe nyan di sikeulileng nyan bandum geuwakaf masjid. Nyan hana rôh meunglek gob bak masjid nyan, Teungku. Ata geuh nyan, tanoh masjid nyan ata geuh nyan, dan umoe-umoe di sikeulileng nyan ata geuh nyan. Hana rôh bak. Habéh keu agama. Beudôh tanyoe uroe nyoe, ata kali watée ka lé gob, ya mita makmu tanyoe nyan. Ya, beugala. Hom. Na masjid ka gadôh hari tanoh wakaf tu. Oh, Haji. Segala amalan bunoe tetap password jih salat. As-salah. Nyan ukeue tu. As-salatu. As-salatu imaduddin. Imaduddin, bèk imanuddin. Dud. Dud. Imadun, tiang. Imaduddin. Jadi, kembali kepada masalah bunoe. Insya Allah, ureuëng nyang menjaga seumayang tanpa pernah meringan-ringankan dengan seumayang, insya Allah, Allah akan geutamong ureuëng nyan dalam syurga. Amin. Nah, kan? Mudah-mudahan nyan jeuet keu saboh wasilah dan sebab geutanyoe untuk taduek dalam syurga Allah. Tapi ureuëng-ureuëng nyang tidak melakukan seumayang, nyan pulang bak Allah. Urusan ureuëng nyan pulang bak Allah. Iban, meunyoe keundak geusiksa, geusiksa. Meunyoe Allah Taala geupeutamong lam syurga, lam syurga. Terserah bak Allah. Nyoe sesuai dengan bait dalam kitab Matan Jauharah, peue buah? "Wa man yamut wa lam yatub min amrihi mufawwadun, fa amruhu mufawwadun li rabbih." Ureuëng maté hana meuteumeung taubat, urusan ureuëng nyan pulang bak Allah. Geutanyoe hana kapasitas untuk tajak huköm gob asoe neuraka atau asoe syurga. Ya. Man nyang taharab bak Allah Taala, geupeuseulamat daripada neuraka dan beugeupasoe dalam syurga. Baik. Hah? Ya, itu ya. Bacut, meunyoe watée ata bak peue kheun ureuëng meuninggai talaki na nyoe manyét nyoe asoe syurga nyan kiban. Betul. Jeuet lah. Tanyong tu manyét tu asoe syurga, insya Allah. Oh, ya. Ya. Lôn Teungku. Meunyoe lôn kheun, teutap na kukheun lôn, insya Allah. Insya Allah, keu nyoe manyét nyoe asoe syurga. Insya Allah, keu nyoe geuhnyan ureuëng meuiman. Sabab hana tateupeue. Keutika meukrok bak takue, kan? Mata meumandang nyan ureuëng nyan watée nyan seulamat iman atau hana seulamat iman. Nyoe tanyoe Pak Mukim teungoh taduek-duek lam balée. Nyoe tanyoe meuiman inoe hot. Na ék tajamin bahwa droe teuh u rumoh seulamat iman? Aduh. Syekh Hasan Al-Basri nyang geuduek bak tiang masjid. Blaih noe tiang geuminah keu blaih noe tiang deungon jarak nyang hana jiôh dari inoe geusé keunoe, han keudeh jamin lôn kupinah dari inoe eunteuk trok keunoe lôn mantong seulamat iman, han keudeh jamin. Karena bagian nyan Teungku, bagian rahasia, kan? Nah. Soe teupeue? Maka ureuëng nyang menganggap dirinya imannya aman, dikhawatirkan ureuëng nyan maté dalam keadaan tidak selamat iman. Naudzubillah min dzalik. Maka meunyoe meunan tanyoe, buya, Yang pertama kepada haru-hara maté, buya kepada iman geutanyoe han seulamat, nyang buya nyan. Ya, jangan pernah menganggap bahwa iman geutanyoe aman. Lôn insya Allah hai ban takheun kan, nyang ka tato ju. Malam lasai droe kuna kubeuet adak hana panyang-panyang that, adak hana that malem teungku seumeubeuet. Malam Jumat cit ka rutin. Malam Hameh insya Allah ang. Ah, selamat. Bèk teungku. Bèk salah. Na riwayat, na riwayat yang mengatakan, nyoe pun bak abah gurèe lôn deungoe, pun teulimu teuh nyan, kon, kan ka teuh hana lé abon. Soe peugah? Bak gurèe cit ku ji. Hasan Al-Basri nyan, watèe wafeuet geuhnyan, watèe meuninggai geuhnyan, geuyue som kuburan geuhnyan. Bèk peugah bak gob. Lôn takot, kadang lôn watèe maté kiban lé iman lôn. Karena lôn han ék kujamin droe ku seulamat iman, ngon hana seulamat iman lôn han ék kujamin. Jadi, adak jeuet jeunazah lôn nyoe neuseumiyueb bak teumpat nyang hana jiteupeue lé gob. Lôn khawatir, kadang watèe lôn maté nyan kiban lé iman lôn. Meunyoe tateukeudi seulamat, tateukeudi hana seulamat, beudôh ureueng jak lhat, ija putéh keunan, bulan puléh jak sanjong, padahai ureueng lam kubu nyan soe lé kadang. Nah, nyan dum geuhnyan teumakot teungku keupada akhé. Hasan Basri nyan bèk neujak kira ulama baru droeneuh. Waliyun min auliyaillah, kan? Ureueng ka seutingkat wali, kemudian ureueng saleh, sufi. Sidroe-droe ureueng kiban nyang ipham keudroe, nyan ka. Nyan ka beutôi. Beutôi, Teungku. Innallaha bidzannil abdi. Seorang hamba itu menurut prasangkanya ke Tuhan. Meunyoe jih prasangka brok keu Tuhan, maka leubeh lagèe nyan. Kiban droeneuh dugaan keu Tuhan. Gèt peue gèt? Gèt peue hana gèt? Maka tanyoe dalam kehidupan nyoe, baik nyang tarasakan ateueh peudeh udép, hana peudeh udép, beugèt sangka keu Tuhan. Leubeh-leubeh watèe sakét. Watèe sakét, bèk tapeugah meulhö ngon Tuhan. Alah sakét. Ka meudeungoe? Alah hai Tuhan, lôn saja nyang deuh eun sakét. Bak mungken peugah sakét. Lôn sakét, lôn sakét. Ha, nyoe lôn sakét, nyoe sakét inoe, sakét aneuk. Kiban Tuhan, nyan lagèe nyan ngon Tuhan watèe sakét. Jeuet nyan. Cukôp bahaya ngon nyan. I sakét nyoe pih han puléh-puléh, maté pih han item. Nyang sama lom di kaki. Bong tiga maté, nyang sakét han maté. Sakét han maté. Tanyoe beugèt sangka ngon Allah. Ya Allah, lôn ka sakét, mudah-mudahan lôn deungon sakét nyoe beujeuet keu amphon dosa. Sabab setiap keupeudihan nyang teujadi bak hamba nyoe, kafaratun minaz dzunub, menjadi tebusan kafarat daripada dosa, termasuk teutôp ngon duroe nyan amphon dosa nyang bèk neuteumseueb. Neuseueb duroe-duroe lam gat. Tapi ureueng-ureueng tiek duroe sigoe. Habéh keubon binatang teubiet lam babah teuh keu gob. Keu duroe nyan. Iban. Ya, beutôi Teungku Haji nyan. Namun masalah iman, nyoe teutap geuyue peukhawatir droe teuh. Beuna susah teuh. Nyoe ya Allah pakri iman lôn. Neubi ya Allah lôn beuseulamat iman. Iman. Ha, meunan. Beuteumakot teuh maté nyoe hana daba iman. Maka sebahagian ureueng, sebab manusia nyoe akan kembali kepada hakikatnya masing-masing. Kiban hakikat peunentuan jih baru jih pada azali Allah. Udeb ureueng nyan muwoe lagèe peunetapan awai. Maka sebahagian ulama-ulama nyang saleh, ureueng-ureueng awai, kon khawatir keu brok akhé teungku kon. Peue jih? Khawatir ureueng nyan keu peunetapan awal bak azali Allah kiban ureueng nyan. Meunyoe peunetapan awal keu ureuëng nyan beureuh jih adalah bak zat Allah nyang kafé, kan? Adak meuiman, meuiman, taat, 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 taat dudoe, akan kembali kepada penetapan awalnya. Syekh Barsisa. Nyan contoh. Bal'am bin Ba'ura. Cilek-cilek malém. Nyang jeuet po lawan. 6000 droe murit nyang jeuet po lawan soe. Tapi di penghujung akhir, maté kafé. Pakon maté kafé? Manusia itu akan kembali kepada hakikatnya masing-masing. Nyan teungku ngeri tu. Ya, maka tamohon tanyoe bak Allah Subhanahu Wa Taala. Tanyoe hana tateupeue rahasia tanyoe di bak Allah. Kan? Ya, tapi biasa meunyoe ureuëng nyang gét, bila Allah Taala ureuëng nyan geubri gét, maka akan geubri seubab-seubab keu ureuëng nyan sehingga meunumpuhi seubab gét. Bila ureuëng nyan geuteukeudi asoe syeuruga lé Allah Taala, nyan geubri seubab keu ureuëng nyan sehingga ureuëng nyan taat seumayang, taat dalam agama. Kan? Man ureuëng nyang ka neueu taat-taat uroe nyoe peue pasti asoe syeuruga. Nyan pih nyang jeuet tapeugah. Karena ureuëng nyang geuteukeudi kaya lé Allah Taala, kan? Maka ureuëng nyan akan geubri keupada ureuëng nyan seubab-seubab jeuet keu kaya, jimeut bak keureuja, kan? Hingga kaya. Tapi gohlom teuntée ureuëng-ureuëng nyang jimeut keureuja, nyoe peue pasti kaya. Gohlom teuntée jih. Padub na le ureuëng dum nyang hék-hék keureuja, tapi hana kaya-kaya. Awak lôn ngon baya kiban. Na wéh-wéh lam blang teungku. Kaya jih. Gohlom? Kaya pajoh. Ateueh nama geutanyoe hana asai masab dapu. Bukan ah tanyoe bacut. Meunyoe tapeugah nyoe deungon jimeut keureuja teungku nyan pasti kaya, pasti ureuëng nyang peurtama sekali kaya adalah ureuëng warong teungku. Nyan siang malam warong. Siang malam. Siang malam bekerja. Kadang-kadang jangankan geubayeue utang, pajoh hana. Tapi ureuëng nyang ka geuteukeudi kaya lé Allah Taala akan geubri seubab-seubab sehingga ureuëng nyan seubab-seubab meunumpuh kaya. Nah, kan? Maka meunyoe meunan teungku geutanyoe, keuwajiban geutanyoe, tugaih geutanyoe, peurjalanan udeb nyoe adalah menjalani peukheun peurintah Allah Subhanahu Wa Taala, menjalani geunaréh udeb nyoe deungon peunoh, yaitu rasa sabar dan syukur, nah, dan berusaha untuk menjadi orang baik, sekalipun geutanyoe hana tateupeue bak ileumé Allah Taala gét ataupun hana gét geutanyoe. Tapi tanyoe tetap berusaha, ha? Dan mudah-mudahan deungon tateupeue asbab-asbab nyang gét lé geutanyoe, mudah-mudahan tanyoe pun mandum teuh insya Allah beujeuet keu ureuëng nyang gét. I donya geutanyoe beuseunang, di akhirat beuasoe syeuruga. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allah sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allah sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.